Hola hermanos loquenderos o gamers, hoy les traeré un pack de efectos de sonido muy buenos, que pueden usar en sus vídeos del GTA o otras cosas XD, bueno se van al link de la descripción y lo descargan, y extraen el archivo WinRAR y listo, les mostraré algunos de tantos XD. Gay! Bueno en realidad son 40 efectos de sonido pero no se los voy a mostrar todos, porque quiero hacer el video corto XD, bueno no se les olvide pasar por el canal de mi hermano es MrXLocuendo y suscribirse, no olvide darle a like y suscribirse a mi canal, y comentar XD bueno chao.